Niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya mudukurikirana muhereye irya nino mu makungu ya kure. Mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, bari irya nino ku mugabane w'Abanyaburaya, ku mugabane wa Aziya, mudukurikira muherereye ku mugabane w'Afurika mu bihugu bitandukanye Zambia, Kenya, Uganda, Mozambique, Afrique du Sud, mudukurikira muherereye ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, uburengero muri Congo, ubuseruko n'ubumanuko muri Tanzania, muri ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa, fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru azindutse avugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, reka tuyatangurire kuri iyi nkuru iriko iravugwa ku vyaraye bibaye ku kibuga c'indege ca Bujumbura, aho indege yari ivuye mu gihugu c'Ububirigi izanye ingenzi itemerewe kugwa ku kibuga c'indege ca Bujumbura, aho rero urugendo yabandanije irubandaniriza mu gihugu ca Uganda mu kibuga c'indege ca Entebbe, ngaho ni mu mugwa mukuru i Kampala mu gihugu ca Uganda, niho iyo ndege yabandanyirije urugendo. Vyoba vyagenze ute? Benshi bariko baravuga ko ico kibuga c'indege ca Bujumbura coba cugawe bivanye n'umutekano, abandi bakavuga ibindi bigiye bitandukanye. Ni vyose ngaha ni mu gihe ngo umenye ukuri kose kucoba cinyegeje inyuma yuko iyo ndege yabandanyije ija kugwa i Kampala muri Uganda itari yamenyeshejwe kare, ubwo yari mu nzira itegura kugwa ku kibuga c'indege ca Bujumbura, aho yari ishitse mu kirere c'ikibuga c'indege ca Melchior Ndadaye c'i Bujumbura. Ese vyoba ari bivanye n'iki? Kuki itagiye kugwa ahandi ku kindi nta kibuga c'indege ngaha mu Burundi? Ico bisiguye nuko Uburundi bufise ikibuga kimwe rudende, kimwe rudori, arico citiriwe Melchior Ndadaye c'i Bujumbura. Ico kibuga c'indege akaba arico cakira ingenzi zivuye mu mahanga ngaha zinjira ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Vyinshi rero bikaba bibandanya kugenda bibera ngaho kuri ico kibuga c'indege, bimwe bikanyegezwa ibindi bigashigwa ahabona. Umuyobozi mukuru w'ikibuga c'indege ca Bujumbura kitiriwe Melchior Ndadaye yaciye rero agira vyinshi atangaza. Yaciye avuga ku rubuga rwiwe rwa Twitter ko urubuga nyene rwahoze rwitwa Twitter kuri kino gihe rwitwa X, yaciye atangaza ko indege, ikibuga c'indege cogize ingorane, cahuye n'ingorane y'amatara, ngo amatara ntariko araka ku kibuga c'indege ca Bujumbura, ari navyo vyoba vyahungabanyije ibikorwa vyinshi vyagomba kubera ngaha kuri kino kibuga c'indege ca Bujumbura. Bamwe bakaba bariko baribaza imvo batamenyesheje ivy'ico kibazo c'amatara cabaye ngaho ku kibuga c'indege. Ingenzi umupilote yaratwaye iyi ndege canke umudereva yaratwaye iyi ndege yavuze ko ngo yashitse ku kibuga c'indege ca Bujumbura hari isaha 20 z'ijoro, hari isaha 20 z'ijoro nyene, ubwo ni saa 2 z'ijoro, aho rero ngo yasanze amatara yo kuri piste atariko araka. Ivyo vyatumye rero ahita abandaniriza urugendo Entebbe ku kibuga c'indege ca Uganda, akibaza imvo yagiye i Kampala ntace aja mu Rwanda ngo abe ariho aja kugwa ku kibuga c'indege ca Kanombe, na cane cane ko ariho bugufi kuruta kuja i Kampala. Vyinshi biriko biribazwa. Bamwe bati ikibuga c'indege coba cugawe, umutekano woba wahungabanye. Bamwe bati hoba hagiye kuba kudeta, ikaba yafashwe, ikibuga c'indege cafashwe kikugagwa, bakanazimya amatara bitunguranye, bikozwe n'akagwi kipfuza ubutegetsi ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ivyo vyose ni biriko biragenda bivugwa, hama twe turabandanya kutohoza tumenye ikinyegeje inyuma. Ayandi makuru ariko aravugwa nuko umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye ngo noneho yoba yemeye akagamburuzwa canke akava kwizima, noneho akemera ibiganiro n'abagwanyi bagwanya ubutegetsi bwa Gitega. Ivyo vyose biriko biragenda bitangazwa aho imigwi y'abagwanyi igwanira mu mashamba yoba igiye kugirana ibiganiro kugira ngo habeho umutekano, na cane cane ko umugwi wa Rede Tabara uvuga ko ugwana wipfuza ko hategurwa amatora meza ngaha mu gihugu c'u Burundi, amatora ahurikiyemwo bose, amatora buri umwe wese azokwitaba akitorera uwo yipfuza, uwo yipfuza gutora nyine ko iyo mutwara canke iyo muyobora, ata kamwana wa mama, ata amatora arimwo wanja wangura, ata amatora arimwo ubunyonyezi nyine nk'uko bigenda biboneka ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, amatora akama yibwe. Bamwe bati rero nta matora azoba ngo akure umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD, ngo atakindi no kurondera inguvu bakabakura ku nguvu, ngo na cane cane ko nabo ubutegetsi babubonye bahejeje gukoresha inguvu, nk'uko amakuru abandanya kugenda abishikiriza ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Ibintu birabandanya gukomera, ibintu ntivyoroshe na gatoya ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Benshi bariko barasaba ko mu matora barekura buri umwe wese akiyamamaza, na cane cane ko biboneka ko mu matora harimwo ikumira rikomeye cane, aho Honorable Agathon Rwasa uyu mutama ariko arakumirwa kugira ngo atazoshobora kuronka ingene ashobora kwitoza, ashobora kuja mu matora nk'uko biriko biragenda bivugwa ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Biraboneka ko ibintu ntago biza koroha na gatoyi, nk'uko benshi muriko muragenda mubibona ku mbuga hwaniro. Amakuru abandanya gusohoka umwanya ku mwanya, amakuru ava muri politike, mu gisata ca politike ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, ukungene ubutegetsi buriko burigenza bugusambura umugambwe CNL inyankamugayo, nyamara Agathon Rwasa we abandanya asemerera asaba ko ubutegetsi n'abinyegeje inyuma yo gusambura uyu mugambwe CNL bohava bahagabira, bohava baheba uyu mugambi mubi wo gusambura uyu mugambwe CNL inyankamugayo, nk'uko biriko biragenda bivugwa rero, ko biriko biragenda biboneka. Benshi bakaba bavuga ko ubutegetsi bwa CNDD FDD aribwo bwinyegeje inyuma y'iyo migambi yose yo gusambura imigambwe itavuga kumwe nayo. Nyamara umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye yama avuga ko umugambi ngo bagiye mu ishamba, CNDD FDD yagiye mu ishamba kugira ngo igwanire amahoro, igwanire demokarasi, ihabuze demokarasi, ngo intwaro mbi zabanje ngo za kera ngo zari mbi cane, ngo bo rero bagiye mu ishamba bagira ngo bakure izo ntwaro mbi, nyamara bashitse ku butegetsi biraboneka ko nabo bari mu bafise intwaro mbi, biraboneka ko batwaye igihugu nabi cane, igihugu kiriko kiraja mu manga nk'uko amakuru abandanya kugenda avyerekana ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikira, wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka nagahwane.